Rojane li ser zê mezin û robar û cihên melevanîkirinê yên Akrê dihêne dîtin. Zêdebûna haletên xendiqînê di ev sala de ew neçar kirine bi tîm ve li vêre bimînin. Tîma Niqûnvaniya Bergirî Şaristaniya Akrê ye. Rênmayî û çavdêriya welatiyan dikin da ku tûşî xendiqînê nebin. Ma avêtin yanî xere xwe parêzin. Wextê tê te ava ji ma avêtin ew kes wextê tê te ava çakir ne zatû hene bira kene be xwe yê melevan nebîtin yanî bira nesne nîvek avê bira lêva avê bi xwe yanî mişkîle niye melevaniyê bikin bes nesne nav avê. Hinke gelek wê hene me tê nêre heye yê sor e dê hête ev rexe yê ev rexe dê hête ew rexe yanî nabîtin. Nav avê de biçek teşenuzat çêbîtin yanî xirab e li bo beşerê nabît xwe li avê de tin. Rojane li rûbarên Sinûrê Akrê û Zêmezin welatiyekî zor bo xwefênekirinê ji germa havînê dihêne vêre. Lê gelek caran ji ber neşarazayî û kûratiya avê ew tûşî xendiqînê dibin. Daxwaziya xelkî maneva tîmên niqûnvan in li vêre ta ku kêmtirîn halet rû bidin. Xwedê gelek cara kehreb niye, gelek cara bo demborandinê ye, gelek cara bo melevaniye, dê xelek hete ser avê demê xwe borînîtin. Wela hingî min dizanî pênc haletê xendiqînê çêbî. Îca gelek cara dê bînîn çend çend roj e ku ew kes yê di nav avê de yek dibêjê haletekê nexweşiyê nefsî bi xelkî çêdibîtin. Taybetî wa bi wa gundê ser rîbara. Li sinûrê Bergirî Şaristanî ku Akrê û Berdereş û her du nahiyên Kelekçî û Qesrok yên Şêxan bi xwe ve digirît, di ev sala de pênc haletên xendeqînê hatine tomarkirin. Du kes jî hatine rizgarkirin, yek ji wan bi rêka tîma niqûnvaniyê bûye. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Zêyê Mezin, Akrê.